Ndilandireni kwina kulikonse kumene mwandikumaniza ine m'bale wanu Austin, kote kuti leronso ndi tsiku labwino limene Mulungu watipatsa kuti tikhoza kugawana uthenga umene ukhoza kutipatsa moyo, chiyembekezo komanso chipambano. Pamene tikupitirira ndi buku la Enoki, pamene tikumva zinsinsi zobisika zimene zinabisika, zimene dziko lapansi silimafuna nkomwe kuti tizidziwe nkuzizindikira, poopa kuti tikazizindikira nkuzizindikira tidzakhala ana a Mulungu komanso tidzakhala anthu oopa ndi oopa tchimo. Tikuyamika kwambiri kumwamba, chifukwa kumwamba ndi kumene kunadziwa nkuzindikira kuti tidzakhala tikugawana zinsinsi zimenezi. Tatiyeni tipemphere. Olemekezeka olenga kumwamba ndi dziko lapansi, tilankhuleni. Ambuye Yesu, kumbukirani kuti sindimatha ine kulankhula mawu anu ngati inuyo simukhalapo. Mukhalepo mawu anu, chifukwa mukakhalapo osamva osamamva, mukakhalapo osayenda amayenda, mukakhalapo zosatheka ndi anthu aku dziko lapansi zimatheka kupyolera mu dzina la inuyo Yesu, mwamuna wa mtanda. Mu dzina la Yesu ndapemphera izi, amen ndi ameni. Tikagawana mawu pamene tikupitirira kuwerenga buku la Enoki, kusanthula buku la Enoki. Zanga, ndimafuna ndikukumbutse mawu awa, ndimafuna ndikukumbutse chinthu ichi kunakuna kuti kodi umamva bwanji mkati mwa mtima mwako pamene ukuwaperekeza ena ake kumanda kuti atisiye moyo unowo, ndikudzayimbidwa nyimbo imene imati tilibe mzinda mdziko munomo okhalitsa? Umamva bwanji? Umamva bwanji mzanga ikamayimbidwa nyimbo imene inakuti tilibe mzinda okhalitsa mdziko munomo, koma mzinda umene tikudikirira ndi mzinda okhawo oyera, umene mzinda umenewo mulibe mavuto, mulibe matenda, mulibe nsanje? Umamva bwanji mzanga? Mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu, mzanga, unakakhala ngati umamva mmene ndikumvera ine, mzanga, tamvetsera, ndiye kuti tinakasiya kunama kuja, tinakasiya kuba kuja, tinakasiya ufiti uja, tinakasiya miseche ija, tinakasiya zoyipa zimene tikuchita tsiku ndi tsiku, chifukwa ambiri amene tikupitirira kumamvetsera mawu a Mulungu ndife anthu oyipanso kwambiri amene sitikufuna kusiya zoyipa za dziko lapansi. Tikupezeka mchalichi koma sitikufuna kusiya zoyipa za dziko lapansi. Mzanga, tamvetsera, nkhani iyi ndi yosautsa. Tikamakamba za mzinda umenewu, kuna kuti timbezo mzinda wina umene tikudikirira iyayi woposa mzinda umene ukubwerawo. Mzinda umenewu chonyansa, choyipa china chilichonse sichikalowa. Zoyipa zimene ukuzichita tsiku ndi tsiku zikupangitsa nakuti zikutsekere khomo usakapezeke mu Yerusalemu watsopano. Mu nthawi iyi ndi nthawi yoti uzifufuza ona kuti kodi kuchita motani, moyenera kapena mosayenera. Chita moyenera muno kuno ku dziko lapansi. Zifufuze kwambiri, zifufuze, chifukwa ena mwa ife ndi anthu amene tikulephera kusunga malamulo a Mulungu. Timaphwanya malamulo onse a Mulungu ndi kumakamba nawo kuti iyayi, Mulungu akaona mu mtima, Mulungu akaweruza yekha. Tamvetsera, zimene atakaweruze Mulungu yekha nzitizo? Nzitizo zimene Mulungu atakaweruze Mulungu yekha nziti? Popeza iwe kupereka chachikhumi ayi, ukati upereke chachikhumi umapereka mabikozi ako amene umawaona kuti mabikozi awa ndi amene ndikuyenera ndipereke kwa Mulungu. Koma mavuto ako omwewo ukapereka kwa asing'anga umakaperekako ndalama kumeneko, koma kuti upereke ku ntchito ya Mulungu umanyinyirika. Ntchito ya Mulungu kuti ipite chitsogolo, anthu alape, tamvetsera, umanyinyirika. Kunyinyirika kumene kunyinyirika kusonyeza kuna kuti iwe sukupita kumwamba, kuliko kumene ukulowera. Samalitsitsa kwambiri mu dzina la Yesu Khristu. Samalitsitsa kwambiri mu dzina la Yesu Khristu, mzanga, kwina kulikonse kumene wandikumaniza. Nakakonda kuna kuti mzinda umenewu tonse titakapezekapo. Nakakonda kuna kuti anthu tonse amene tikutsatira kuwerenga buku limene Kumamaliza kwa buku limene tonse tikati takonzeka, tonse tikati tayipereka miyoyo yathu pamaso pa Mulungu olenga kumwamba ndi dziko lapansi, tonse tikati tasiya kukonda kwambiri bodza. Tilipo anthu ambiri amene timakonda bodza. Tikati tidye ndi bodza, sitingathe kupanga zinthu osagwiritsa ntchito bodza. Bodza ndi tchimo, ndi tchimo bodza. Zanga dzulo tinalekera pa vesi ya 2 mu chaputa cha 13, pamene timafotokozera bwino kuti nthawi imene zimachitika zonsezi zoyipa, zonyasa zonsezi, nkuti Enoki anathawitsidwa, anazembetsedwa, ndipo anthu aku dziko lapansi sanadziwe kuna kuti Enoki akupezeka kuti, Enoki akupezeka dera lake liti. Tamvetsera, nkhani iyi yandikumbutsa nkhani yokudza ku Mafumu, kumene timapeza nkhani ya Naboti amene anaphedwa chifukwa cha munda umene anamusiyira makolo ake. Naboti anafika polankhula mawu akuti, "Cholowa cha makolo samagulitsa, ineyo sindigulitsa." Ndipo amfumu Ahabu atamva kuna kuti Naboti akukana kugulitsa cholowa cha makolo ake, anapanga pulani iyeyi ndi akazi ake. Akazi ake ndani? Jezebeli. Ndipo anapanga pulani, anayitanitsa anthu m'mudzi kuna kuti adzikapo kuna kuti Naboti walakwa, Naboti wachimwa, Naboti watukwana Mulungu wa Israeli, ndi cholinga kuti Naboti aphedwe. Ndipo pulani imene anayiyika inachitika. Naboti anaphedwa patayikidwa mboni zabodza. Tamvetserani, atangomaliza kumupha Naboti, kunafika mneneri. Mneneri wake ndani? Eliya, amene amadzatsimikizira mfumu kuna kuti mwazi umene umanyambikidwa wa Naboti ndi agalu, ndi agalu, chimodzimodzinso mwazi wa inu ya mfumu udzanyambitidwa ndipo mudzaphedwa. Mwa njira ina, imfa imene munayidzala pa Naboti, inunso mufa. Amene akubweretsa uthenga umene ndi ndani? A Eliya. Kumbukira kuti mmene zimachitika zimenezi nkuti Eliya kulibe, koma Mulungu anangomtuma Eliya kuti, "Pita katsimikizire amfumu nkhani ngati imeneyi, chifukwa chimene amfumu adzala." Ndiye ukhoza kuona kuti chimene angelowa anadzala, zikhalidwe zoyipa, zonyasa, zomagona ndi anthu. Tamvetsera, angelowa anakhazikitsa chikhalidwe choyipa kwambiri chomaphunzitsa anthu kutamba. Anthu amatamba kwambiri, mzanga, anthu amatamba kwambiri. Chikhalidwe choyipa kwambiri chomaphunzitsa anthu miseche, anthu amachita miseche kwambiri. Tamvetsera, chikhalidwe choyipa kwambiri chomaphunzitsa anthu zauhule, kudziphoda nkhope yonse, kudzipenta mtundu wina uliwonse. Tamvetsera, zonsezi zinabwera ndi angelo akugwa. And mmene amapanga zimenezizi, Mulungu amangoyang'ana kufikira tsiku limene anatumiza tsopano Enoki. So Enoki timamuona kuti wafika, wayamba kuwafotokozerera angelo zimene Mulungu waziyika, kapena chigamulo chimene Mulungu wachikhazikitsa pa angelowa. Tamvetsera, atafika dzulo, timapeza kuti Mulungu timapeza kuti Enoki anafika ndi mawu akuti, ndipo Enoki anapita nati, "Azeli, sudzakhala ndi mtendere. Chilango choopsa chaperekedwa pa iwe kuti chikumange iwe ndende." Kungofika nkufikatu, sanafikenso ndi odi, panalibe za odi, koma kungofika nkufika, wangofika ndi azezeri kuti iweyo sudzapesanso mtendere chifukwa chilango choopsa chayikidwa pa iwe, sokuti iweyo uyikidwe ndende. Ayikidwa ndende chifukwa chani? Zimene anapanga dzulo. Ayikidwa ndende chifukwa chani? Zimene amapanga dzana, zimene amapanga. Tamvetsera, zimenezi zimene zambalira uchimo. Uzisamala ndi zimene ukupanga lero. Kodi ukupanga chani lero? Zimene amapanga angelo awawa, kuyipa nkunyasisitsa, zimenezi zinapangitsana kuti alandire nacho chilango. And chilango chimene chabwera papa chisutanga chikani. Sikuti angachikane. Tiye tipitize kuwerenga. Ndipo sipadzakhala kulek ndipo pa 2, ndipo sipadzakhala kulekelera kapena kupempha chifukwa cha kusalungama komwe mwaphunzitsa, ndi chifukwa cha ntchito zonse zakusapembedza Mulungu ndi kusalungama ndi uchimo zomwe mwaonetsa kwa anthu. 3, kenako ndinapita ndi kulankhula nawo onse pamodzi, ndipo onse anachita mantha, ndipo mantha kunjenjemera zinawagwera. Mantha ndi kunjenjemera zinagwera. Akuti Enoki ali mkati mwafotokozera chilango chimene chikuyenera chagwere, ndi anapita pakati pawo pa angelo onse aja amene mumamva mkandidzana timawerenga nkhani imene nakuti akuti anakhala pansi iwowa kusayinirana, titsike tikakwatire ana anthu ku dziko lapansi. Ndiye Mulungu anakapezanso kagulu kameneka onse pakamodzi. Ndi akuti Enoki atafika, akuti angelowa ananjenjemera, ananjenjemera. Anzanga, tamvetsera, kunjenjemera. Anzanga, tikamakamba za kunjenjemera, anzanga, tikukamba za kunjenjemera. Kunjenjemera, nzanga. Kodi ukudziwa kuna kuti uchimo umene ukupanga iwewu, iwe uchimo umene ukupanga, likufika tsiku imene udzanjenjemere kusakasaka chilungamo, koma chilungamo chikusapezeka? Tamvetsera, angelowa, Enoki atawafikira, tikupeza kuti angelowa akuti ananjenjemera ndipo anachita mantha, mantha akulu. Nzanga, ukumbukona kuti Enoki anali munthu woyera mtima kwambiri pamaso pa Mulungu, ndipo angelo amamulemekeza chifukwa cha kulungama kwake, kote kuti angelo awanso amadziwa kuti Enoki ndi mwana wa Mulungu, ndi mtumiki wa Mulungu, ndi mneneri wa Mulungu, ndipo atumidwa ndi uthenga woyenera kuti iwowa ampatse. Tiye tiwerengebe pa 3 pompa, tibwerere pa 3 pompa. Kenako ndinapita ndi kulankhula nawo onse pamodzi, ndipo onse anachita mantha, ndipo mantha ndi kunjenjemera zinawagwera. Pa 4, ndipo anandipempha kuti ndiwalembere pempho kuti apeze chikhulupiriro, chikhululukiro, ndi kuti chiwerengero cha pempho lawo, ndiwerenge pempho lawo pamaso pa Ambuye wakumwamba. 5, kuyambira pamenepo sanathe kulankhula naye kapena kukweza maso awo kumwamba chifukwa cha manyazi machimo awo omwe adaweruzidwa. Ukuimva nkhaniyi apa? Pamene afika pa nkhaniyi, sikukomanso pa angelowa. Ukumbuke kuti dzana zimakoma, koma pamene zafika pa sizikukomanso. Akuti angelo anasiya kulankhulana ndi Mulungu chifukwa Mulungu anadula ubale pakati pawo. Chimodzimodzi angelowa amakanika kuti apenye, ang'ane kumwamba, chifukwa amachita manyazi. Ndi chimene chikuchitika panchani? Akumpempha Enoki yemweyi amene wabweretsa uthenga yemwe kuna kuti utilembere madandaulo athu, ndipo upite ukawerenge pamaso pa Mulungu, kuna kuti Mulungu atichitire chifundo. Chimene chikuchitika pamenepa, chimene chikuchitika chimenecho. Tete tipitirize kuwerenga. Kenako ndinalemba pempho lawo ndi pemphero lokhudza mizimu yawo ndi zochita zawo payekha payekha, komanso ponena za pempho zawo kuti akhululukiridwe ndi kutalikitsidwa kwa masiku awo. 7, ndipo ndinapita ndi kulankhula pamaso pa madzi, ndipo ndinapita ndi kulankhula pamaso pa madzi a Dani, dziko la Dani, kumwera kwa Homoni. Ndinawerenga pempho lawo mpaka ndinagona. 8, ndipo ndinalota maloto, ndipo masomphenya anandigwera, ndipo ndinaona masomphenya achilango, ndipo mawu anandiyitana kuti ndiuze ana akumwamba ndi kuwadzudzula. 9, ndipo pamene ndinadzuka, ndinafika kwa iwo, ndipo onse anali atakhala pamodzi akulira, akulira asejeri yemwe ali pakati pa Lobanoni ndi Sazira, nkhope zawo zinaphimbidwa. 10, ndipo ndinawafotokozera masomphenya onse amene ndinawaona mtulo, ndipo ndinayamba kulankhula mawu achilungamo ndi kudzudzula alonda akumwambawo amene anagwawo. Wimva nkhani zanga pamene afika apa. Nkhani pamene afika apa sikukoma. Nkhaniyi pamene afika apa sikukoma. Yafika pona kuti angelowa amva chilango chimene Mulungu wapatsa sichikuwakomera ndipo sichikukoma. Nkhaniyi yafika pa judgment, ndi iwowa amafuna kuti chigamulochi achipanga apilo, achipanga apilo. Mzanga, tamvetsera, ukakhala ku khoti akakugamula kuti mulandu wako ukakhala moyo wako wonse kundende, ndi umakhala ndi chikhumbo chona kuti mulandu wanga ndiupanga apilo kapena ndiupangira apilo ku koti lina, ukamvere ku koti lina, mwina koti lina chilangochi akandichepetsera. Ndi chimodzimodzi mmene zikuchitikira papamu. Angelowa akupereka, tapereka, tamvetsera, akupereka mawu omuuza Enoki nakuti, "Enoki, iweyo nkhani imeneyi imene wayibweretsa tayimva, koma chimene tikufuna tinene ife chona kuti tifuna tilembere pempho." Ndipo Enoki anayamba kumalemba pempho kwa mngelo wina aliyense amene anali akugwaja. Pempho lija linali litali kwambiri, ndipo anapita mbalimbali mwa madzi a Dani kumene anayamba kumawerenga pempho lija. Koma ali mkati mowerenga pempho limene angelo anapempha pamaso pa mutu Mulungu achite chifundo, Baibulo kapati mawu akapona kuti akuti Enoki anagona tulo. Ndipo atagona tulo pamene Mulungu amamuonetsera zachilango, zachilango, ndipo Mulungu amamuonjezera, amamuonetsa zilango zina, amamuonetsa zilango zina. Ndakuti iye anadzidzimuka. Atadzidzimuka pamene amayitanitsa angelo aja, ndipo anapeza kuti angelo aja akulira. Tamvetsera, akulira chani? Akulira chifukwa cha uchimo umene iwo anapanga, akulira chifukwa cha mphulupulu zimene iwo anapanga, akulira chifukwa cha kuphunzitsa anthu ufiti, akulira chifukwa chophunzitsa anthu kupanga za sataniki, za matsenga. Tamvetsera, akulira chifukwa ku dziko lapansi konse kwaonongeka, ndipo akufunafuna chikhululukiro, koma chikhululukirocho Mulungu sakufuna kuwapatsa chifukwa sangapatsenso. Mudzina la Yesu Khristu, mzanga, tamvetsera, nkhani pamene yafikapa, patakhala kuti iwo amadya sangadyensoyi, patakhala kuti amasangalala sangasangalalenso yayi. Pamene yafika apa, mzanga, patakhala kuti iwo amakondwera sangakondwerenso. Kodi umadziwa kuna kuti imafika nthawi ngati imeneyi kuna kuti umasangalala ndi uchimo, koma yafika nthawi yona kuti ulandire mphotho yako, sumakondweranso yayi? Pamene padzana umasangalala, padzana umayimbira, padzana umazoti nzokoma, tamvetsera, apo pasizokomanso, chifukwa kwiyayi ndi Mulungu. Mulungu amene tikumpembedzayi imafika nthawi ina amakwiya, ndipo akakwiya sungamkonde, sungamkonde, sungamkonde. Kodi sizi angelo akulira? Akulira ati angelowo, angelowa akulira. Kulira kumene akulira, akufunafuna chikhululukiro, koma Mulungu sakuwapatsa chikhululukiro. Madzulo ano mwina ndikulankhula ndi anthu ena ake amene akusoweretsa chisomo. Chisomo ichi usachisoweretse, chigwiritse ntchito moyenera. Angelowa anasoweretsa chisomo, ndipo atasoweretsa chisomo zinawavuta. Usasoweretsa chisomo, zanga, zanga. Kwa lero la Enoki, kuona buku limeneli la Enoki, kumbukana kuti buku la Enoki limagwirizana kwambiri ndi mavumbulutso amene akupezeka buku la Chivumbulutso, mavumbulutso ena amene akupezeka m'buku la Danieli. Yes, zikugwirizana kwambiri, ndipo tikhala tikuona zimene zizi kupyolera m'mavumbulutso amene Enoki amaonetsedwa asanachotsedwe kuno ku dziko lapansi. Dziwa nakuti cholinga cha mavumbulutso amenewa nkuti tizindikire kuna kuti anzathu ena amene sanachite bwino Mulungu anawalanga, anzathu ena amene sanachite bwino Mulungu anayika bani pakati pawo, anzathu ena amene sanachite bwino ali kumalo kumene akuyembekezera judgment day, imene ngati ifenso sitichita bwino moyo uno tikapezeka kumalo amenewawa. Okondedwa, awa ndi machenjezo chabe. Pamene anthu tabizika ndi kuchita zinthu zosayenera, tabizika ndi kukhwima, kukhwima kwatenga zimankhwala zoti tikhale ndi chuma chambiri chimene tikafa chumacho sitimachitenga. Tabizika kukhala ndi akazi 5 akuti mitala, pamene tikafa akaziwo sitimatenga. Tamvetsera, anthu abizika kuno ku dziko lapansi, anthu ali m'mabizi. Komano titamvetsera mawu awa Zitipange kuti tibwerere pamaso pa Mulungu, zitipange kuti tisiye zinthu zoyipa zimene tikuzipanga kuno ku dziko lapansi. Tatiyeni tipemphere. Olemekezeka, olenga kumwamba ndi dziko lapansi, Mulungu amene munayamba nafe bukhu ili, mupitirize nafe mu tsiku la lero. Mu tsiku la lero ndikupemphera kuti mulankhule ku dziko lapansi pamene mukugwiritsa ntchito ine kapolo wanu. Ine ndine ndani ine kundikhoza kumawerenga zinsinsizi? Ine ndine ndani ine amene ndikhoza kumafotokoza za mawu anu yawo? Koposa kotani modzichepetsa, Ambuye Yesu, mukule ndinu m'mawu anu yawo awa, ineyo ndichepe pokhala ndine kapolo wanu. Mu dzina la Yesu ndapempha ndi kulemekeza, kutamanda kwa mtima kwa inuyo, Mfumu wa Israeli. Amen and amen. Madzulo ano tikulankhula motere nakuti mzimu wa Brian Banda uwuse mumtendere, ngati kuli kowusa mumtendere, ngati amachita bwino moyo uno. Ndikukhulupirira kuti moyo unonso sungakhale othera, koma kuli moyo wina umene Mulungu wowuyika, umene anthu akakhalako koma kwamuyaya. Ndikudziwa kuti moyo uno ndi moyo umene umatha, koma momvetsa chisoni timasiyana, koma momvetsa chisoni kote kuti pamene Amalawi akulira, inenso ndikulira nanu. Ndikukhulupirira kuti pamene dziko likulira, kumwambanso kukulira, popeza tataya munthu ofunikira kwambiri. Ngati Amalawi tataya munthu ofunikira kwambiri, kote kuti ngati akubanja ndi nanu limodzi, tikulira limodzi. Ndipo Mulungu akhale nanu, apoze mabala amene ali mkati mwa mitima yanu. Mulungu ali nanu mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu. Okondedwa omvera, okondedwa omvera, kote kuti mu tsiku la lero tili pa chapter 15. Mu tsiku la lero tili pa chapter 15, pamene tiyambire pa 1 mpaka nakumatsika m'musi. Mongokumbutsana kuti tiyende limodzi, dzulo timaonana kuti Enoki wayamba kuwafotokozerera zimene iye anampempha, kuna kuti alembe pempho lawo likafike pamaso pa Mulungu, kuna kuti Mulungu awafewetsere chilango chimene akufuna alange nacho. Mulungu afewetsere, chifukwa ndi chilango chowawa kwambiri chimene Enoki amafika powafotokozera kuti inuyo muonerera kufa kwa ana anu, ndipo inuyo mumangidwa, mukayikidwa ku mawenje a mdima wakhale sazazeni. Iweyo umangidwa ndipo ukuyenera kuti ukasiyidwe ku mdima kumene ukatchingidwe kuti usaone kuwala kufikira tsiku la Judgment Day, molingana ndi uchimo umene iweyo wachimwa, waphunzitsa anthu zoyipa ku dziko lapansi. Kote kuti kale kunalibe anthu odziphodawa. Anthu odziphodawa apezeka chifukwa cha maphunziro amene angelo akugwa anaphunzitsa. Kale kunalibe ufiti. Ufiti unapezeka chifukwa cha maphunziro amene angelo akugwawo anaphunzitsa. Kale kunalibe zida za nkhondo. Zida za nkhondo zapezeka ku dziko lapansi chifukwa cha awa angelo amene anaphunzitsa chikhalidwe chonyasa kuno ku dziko lapansi, chimene chinapangitsa kuti Baba Mulungu walenga kumwamba ndi dziko lapansi afike pokwiya kuna kuti, "No, sindingalekerere izizi, izizi ndiwononga." Nkuti mmenemo anthu akusowa mtendere. Ana a alonda ndi amene ali ochuluka, chifukwa ana alonda ndi amene amapha anthu, ndipo mwazi wa anthu unali pena paliponse. Ndipo kulira kwa anthu komanso kulira kwa ana a anthu oyera mtima kunafika pamaso pa Mulungu, zimene zinapangitsana kuti achina Mikaeli komanso achina Rafaele nkhani sangayisiye, koma kuti akayitula okha pamaso pa Mulungu, pamene Mulungu anachitapo kanthu. Koma Mulungu asachitepo kanthu, anamutuma Enoki kuti Enoki akawafotokozera alondawa, ndi alondawa akuwafotokozerera zimene akuyenera kuti alandire molingana ndi uchimo umene amachimwa dzana lawo, molingana ndi uchimo umene amachita dzana lawo. Mvetsera, dzana timalankhula nawo kuti munthutu azisamala zimene akupanga lero, munthu azisamala zimene akulankhula lero, chifukwa munthu adzaweruzidwa molingana ndi zimene amalankhula mkamwa mwake. Mumalankhula zotani? Kodi mmaphunzitsa? zotani? Kodi mmapasula kapena mmamanga? Chifukwa kulipo anthu ambiri kuno ku dziko lapansi amene ntchito yawo yongopasula. Kaya ndi banja amangopasula, kaya ndi mpingo amangopasula, kaya ndi ubale amangopasula. Iwo zintchito zawo zomangopasula, kupasula, kupasula. Mvetserani, ngati inuyo muli nzolandira moyo uno ukatha, muli nzolandira, chifukwa Mulungu akapanga show, ndikukambona kuti Mulungu akapanga show kuna kuti anthu ongopasula asakapezeke mu ulemerero wa Mulungu, chifukwa kuti anthu ongopasula kuti akapezeke mu ulemerero wa Mulungu adzengopasulanso kumene koko. Mulungu akapanga show kuna kuti anthu akuba asakapezeke mu ulemerero wa Mulungu, chifukwa anthu akuba akakapezeka mu ulemerero wa Mulungu kumene kokonso adzikaba. Mulungu akapanga show kuna kuti anthu ansanje, anthu oyipa, anthu amene amangodziwa kuweruza ena, awa ndi ochimwa kwambiri, awa ndi onama kwambiri, awa ndi achigololo kwambiri, koma chisecho achigololo aliwo. Mulungu akapanga show kuna kuti anthu ngati amene asakapezeke mu ulemerero wa Mulungu, chifukwa anthu ngati amene wawa adzikaweruza ena kumenekoko ku ulemerero wa Mulungu. Mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu, pamene tikupitiriza kuona buku limeneli la buku la Enoki pa chapter cha 15 kuyambira pa 1, dzulo timalekezera, tinalekeza pona kuti Mulungu wamuyitana tsopano ino kuti, "Enoki, tabwera kuno tsopano ndikuonetse zodabwitsa, ndikuonetse chilango chimene angelowa akuyenera kuti achilandire." So pamene ndikuwerenga, okondedwa, tikhale limodzi, chifukwa pali zambiri zimene mutamve munthawi imene ndikuwerengayi. Tate tiwe tiyambe kuwerenga pa 1. Pa 1 akuti, "Ndipo iye anayankha nati kwa ine, ndipo iye anayankha nati kwa ine, ndipo ndinamva mawu ake, 'Usaope, Enoki, munthu wolungama ndi lembi wachilungamo. Yandikira kuno ndipo umve mawu anga. Ndipo pita ukawuze alonda akumwamba omwe adatu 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 adatuma adatuma kuti akapemphere akupempherere kapena kuti akupempherere, oyenera kupempherera, osati angelo.'" Ndibwerezenso pathu kuti mumvetse bwinobwino. "Ndipo pita ukawuze alonda akumwamba omwe adakutuma kuti uwapempherere, oyenera kuwapempherera, osati oyenera kuwapempherera ndi anthu, osati angelo." Tiwerenge motero kuti zimveke zimenezi. Pita ukawauza angelo abere adakutuma kuti uwapempherere. So oyenera kuwapempherera ndi anthu, osati angeloyi. Akumuuza zimenezi Mulungu, kumuuza Enoki. Ndipo 3, "Chifukwa chiyani mwasiya, ndipo chifukwa chiyani mwasiya kumwamba koyera ndikosatha, ndikugona ndi akazi?" Funso limene lili, chifukwa chiyani mwasiya kumwamba, kumwamba kuli koyera, kubwera kudzagona ndi akazi, akazi ndi kuchita ngati ana a dziko lapansi, ndi kubereka ana anu aamuna amphamvu ngati ana anu aamuna? Ngakhale munali oyera auzimu okhala ndi moyo wosatha, mwazidetsa nokha ndi magazi a akazi, ndipo mabereka ana ndi magazi athupi monga ana a anthu. Mwakhala mukulakalaka thupi ndi magazi monga momwe amachitira omwe amafa ndi kuwonongeka. 5 Chifukwa chache ndawapatsa akazi kuti awapatse mimba ndi kubereka ana, kuti pasakhale chosowa chilichonse pa dziko lapansi. 6 Koma kale munali auzimu, mukakhala moyo osatha ndi osafa ndi mibado yonse ya dziko lapansi. Ndipo 7, "Ndipo chifukwa chache sindinakupatseni akazi, pakuti za auzimu akumwamba, kumwamba ndiko kwawo." Mukuyimva nkhaniyo? Mukuyimva mmene akuifotokozera Mulungu? Mukuyimva nkhaniyo mmene akuifotokozera Mulunguyi? Nkuti Mulunguyi wakwiya. Ndikamakambona kuti Mulungu amene tikumpembedzayi akuoneka ophweka, mawu amene tikuwamvetserawa akuoneka ophweka, chifukwa tinakali ndi moyo wa nyamawu, wa nyamawu. Koma moyo wa nyama ukatha nkubwera ku uzimu, kulibe zonyengererana ku uzimu. Ngati unafa uli wochimwa, umakhala wochimwa basi kufikira tsiku la chiweruzo. Ngati unafa uli wolungama, umakhala wolungama kufikira tsiku la chiweruzo. Ndipo tsiku la chiweruzo kulibe zogawirana kamba, koma kuti amauzana chilungamo. Izizi zimene akulankhula papazi ndi chilungamo chokhachokha, chifukwa angelowa anamtuma Inoki kuti Inoki akawapempherere pamaso pa Mulungu kuti Mulungu awafewetsere chilango. Ndi Mulungu wamba kuifotokozera nkhani chimodzi ndi chimodzi, ndipo akufika polankhula kuti inuyo munasiya kumwamba, kumwamba kosatha, kumwamba koyera, ndi kubwera ku dziko lapansi kudzakwatira ndana anthu amene amafa, amene amaonongeka, amene ngamagazi, ndi kudzapereka ana a wanthu. Inuyotu munasiya kumwamba koyera kumene mmakhala ndi kubwera ku dziko lapansi kudzakwatira ndi anthu amene amafa, amene amaonongeka. Izi zifukwa zitanthauzira chani? Tamvetserani, chilengedwe china chilichonse chimene anachipanga, anthu kapena angelo, Mulungu anapatsa kuthekera koganiza nkopanga zinthu. Iwowa anapanga chisankho chobwera kudzachimwa kuno ku dziko lapansi, and chifukwa apanga chisankho chobwera kuno kudzachimwa, akuyenera kulandira mphotho yake, ndipo mphotho yake ndi imene Mulungu akuifotokozera mu tsiku la lero. Tiye tipitirizeni. Ndipo tsopano ziphona zomwe zinamangidwa kuchokera kwa mizimu ndi thupi zinatchedwa mizimu yoyipa. Kapena ndiyambirenso pa 6 kuti munimvetse bwino, ndifuna tiyendere limodzi. Koma kale munali auzimu, mukukhala moyo wosatha ndi wosafa ndi mibado yonse ya dziko lapansi. 7 Ndipo chifukwa chache sindinakupatseni akazi pakati pa uzimu akumwamba. Kumwamba ndikukwawo. Angelowa sanapatsidwe mwayi kuti akhoza kukhala ndi akazi kumwambako ya, chifukwa kuti angelowa amakhalanso ndi akazi, ali m'mabanja. Sindikudziwa una kuti anganakatha kubweranso kuno ku dziko lapansi, koma angelo sanapatsidwe mwayi kuti akhoza kumagona, kumakhala ndi akazi kuno ku dziko lapansi. Ndiye Mulungu akudzifotokozana kuti anapereka mwayi wa akazi kuno ku dziko la ndichongoti dziko lapansi lichulukane kuno ku dziko lapansi, koma mwayi umenewu sanaupereke kwa angelo kuti angelo akhoza kumagonana ndi akazi. Chimene chimachitika papachi ndi tchimo, ndi tchimo limene ndi tchimo lalikulu pamaso pa Mulungu wolenga kumwamba ndi dziko lapansi. Pa 8, ndipo tsopano ziphona zomwe zinapangidwa kuchokera ku mizimu ndi thupi zidzatchedwa mizimu yoyipa pa dziko lapansi. Mukuimva? Ndipo kuti ziphona zimene zinapangidwa kuchokera pakati pa angelowa ndi akazi, ana a anthu, zidzatchedwa mizimu yoyipa, mwanjira ina zidzatchedwa ziwanda. Ndichifukwa tsiku lakati malankhula kuti Mulungu sanalenge ziwanda, koma kuti ziwanda zinalengedwa pamene munthu wamkazi anagonana ndi ngelo. Pamene panaberekedwa chani? Panaberekedwa ziphona. So Mulungu atapha ziphona zija, mizimu ya ziphona zija ndiye chani kodi? Ndiye ziwanda. Ndikukhulupirira kuti pamenepa tatsekuka maso, chifukwa Mulungu akudzifotokozera yekha. Pa 8 pompa tibwereze kuti mumvetse bwinobwino. Ndipo tsopano ziphona zomwe zinamangidwa kuchokera ku mizimu ndi thupi zidzatchedwa mizimu yoyipa pa dziko lapansi, ndipo dziko lapansi padzakhala malo awo okhala. Ndipo pa dziko lapansi padzakhala malo awo okhala. Ndichifukwa mizimu yoyipa imeneyi ikupezeka kuno ku dziko lapansi. Yesu amayifotokozera tsiku nakona kuti mizimu yoyipa ikachoka mkati mwa munthu imapita ku dziko lapansi kumene imakasakasaka malo okhala, koma simapeza. Malo mwake imabwereranso kuthupi konkuja kuti idzaona kuti kodi mthupi mwake mmene ndatuluka muja muli ndani. Akuti ikapeza ona kuti mulibemo okhalamo, mulibemo Yesu, akuti imakatengana mizimu yoyipa ija kubwereranso mwa munthu. Ndipo ikakhala mwa munthu muja, munthu uja amakhala woyipa kuposera koyambirira. Yesu amafotokozera za mizimu imeneyi yoyipa. Ndiye mizimu yoyipa imeneyi ndi imene Yehova akuifotokozera yekha papa. 9 Mizimu yoyipa yatuluka 9 Mizimu yoyipa yatuluka m'matupi awo, chifukwa inabadwa kuchokera kwa anthu, ndipo kuchokera kwa alonda oyera, ndipo chiyambi chawo ndi chiyambi chawo adzakhala mizimu yoyipa pa dziko lapansi, ndipo mizimu yoyipa idzatchedwa. Mukuimva nkhaniyo? Akuti mizimu yoyipayi iyapangidwa tsopano kuchokera mwa anthu. Pamene anthu anagonana ndi alonda, alonda awo oyera. So zimene zikuberekedwa pamene papa ndi ziphona. Ndichifukwa mizimu ya ziphona zimenezi zidzatchedwa mizimu yoyipa, ndipo ili ndi malo ake kuno ku dziko lapansi. Tiyendere limodzi pa nkhani ngati imeneyi. Pa 10 kaleva adzakhala mizimu yoyipa pa dziko lapansi, ndipo mizimu yoyipa idzatchedwa. Pa 10 akuti, ponena za mizimu yakumwamba, kumwamba kudzakhala kwawo, koma ponena za mizimu ya pa dziko lapansi yomwe idabadwira pa dziko lapansi, pa dziko lapansi kudzakhala kwawo. Mukuimva imeneyo? So mizimu iyi yoyipayi imene inabadwira panopa, inabadwira panopayi, akuti pa dziko lapansi pano padzakhala panani kodi? Pawo, pawo, pawo. Chifukwa ziwanda sizingapezeke kumwamba, ziwanda zimapezeka pano, ziwanda zikupezeka ku dziko lapansi kuno, ku dziko lapansi kuno. Tiye tiwerenge, tiye tipitirizeni, tiye tipitirizeni. Ndipo mizimu ya ziphona imazunza, kupondereza, kuononga, kuwukira, kumenyana ndi kuononga dziko lapansi ndi kuyambitsa mavuto. Sidya chakudya koma imva njala ndi ludzu, ndipo imayambitsa zolakwa. Ndipo mizimu imeneyi idzawukira ana aamuna ndi aakazi, chifukwa yochokera kwa iwo. Haleluya, haleluya, haleluya! Kuna kulikonse kumene mukundimvetsera, ngati mukumva kuwerenga kumene ndikuwerenga m'buku ili, buku ili losautsa ili likukamba ndithu nakuti popeza mizimu yabadwira kuno ku dziko lapansi, imeneyi si idzakhala pa dziko lapansi pompano, singapitenso kumwamba. Malo mwake, chifukwa chi mizimu yachokera kwa ana a anthu, ndi idzakhala ikuzunza anthu kuno ku dziko lapansi chifukwa inachokera kwa anthu omwewo. Ndi chifukwa mizimu imeneyi ikakupeze manzunza anthu, akuzunzika kuno ku dziko lapansi. Anthu kuti asiye kusuta fodya zikukanika, kuti asiye uhule zikukanika. Tamvetserani, kuli mauchimo amene amamanga anthu. Tamvetsera, mauchimo ngati amenewo, ngati sangakumane ndi Yesu, anthu amafa ali mauchimo ngati amenewo. Anthu amafa ali omangidwa. Kuleko ndikulalikira na anthu ambiri amene amangidwa ndi mizimu ngati imeneyi. Zimizimu ngati simungazione ndi maso, koma zimaoneka ku uzimu. Ndikulalikira na anthu ambiri amene amachita kudzichemerera: "Ine ndine mfiti, ine, ine ndine wa sataniki, ine, ine ndimamwa magazi." Si china zimene zikuwalankhulitsa, ndi zimizimu zonyasa zimene zinaweruzidwa nakuti sizidzakweranso kumwamba, koma zidzakhala pa dziko lapansi pano ndipo zidzazunza anthu. Lero zikuzunza anthu zimizimu zimenezi. Kanani, kanani ngati Baibulo buku ili likunama. Tiye tipitirizeni pa tiye tingopitirizabe pa chapter cha pa chapter cha 16, kuyambira pa 1, pamene tikupita kumapeto kwa uthenga wa tsiku la lero. Tiye tipitirizeni kuyambira pa 1. Akuti, kuyambira masiku akuphedwa ndi kuwonongedwa ndi imfa ya ziphona kuchokera miyoyo ya thupi lawo, mizimu ituluka, idzawonongedwa popanda kuweruzidwa. Motero idzawonongedwa mpaka tsiku la chimaliziro, chiweruzo chachikulu, chomwe nthawi idzatsekedwa pa alonda ndi osapembedza Mulungu. Mukuimva nkhani inu? Akuti alonda amene wawa ndi anthu amene samapembedza Mulungu. Muyimvetse nkhaniyi. Alonda ndi osapembedza Mulungu, inde, sa adzathedwa kwa ndithu. Tsopano ponena za alonda amene anatumidwa kuti muwapempherere, amene anali kale kumwamba, awuzeni kuti munali kumwamba, koma zinsinsi zonse sizinawululidwe kwa inu, ndipo munadziwa zopanda pake, ndipo izi mwa kuuma mtima kwanu mwadziwitsa akazi. Ndipo kudzera mu zinsinsi izi akazi ndi amuna amachita zoyipa zambiri ku dziko lapansi. Awuzeni iwo kuti mulibe mtendere. Mukuyimva nkhaniyo? Mukuyimva nkhaniyo, okondedwa? Mukuyimva nkhaniyo? Iwe Inoki, wauze tsopano kuti iwopo kuti anali alonda ndi amadziwa zina mwa zinsinsi zakumwamba, ndi akuti wauze nakuti zinsinsi zimene amazidziwa iwozi nzochepa kwambiri. Zinsinsi zimene amazidziwa iwo nzoyipa zokhazo. Tamvetserani, amazidziwa nati kupanga mtengo, kusakaniza mtengo ukhoza kuphana munthu. Amadziwa zimenezi. Amadziona kuti ukapanga ichi, kupanga ichi, ukhoza kumatamba. Zinsinsi zimene amazidziwa, chifukwa anaphunzitsa anthu chikhalidwe chonyasa. Ndiye Mulungu akuti uwauze na kuti ziphunzitso kapena zinsinsi zimene amazidziwayo nzochepa chabe, amadziwa zochepa zabe ndipo nzopanda ntchito zimene amauza anthuzo. Ndiye uwauze na kuti adzakhala kuno ku dziko lapansi mizimu yawoyi, koma wosowa mtendere. Kukondedwa, ngati Mulungu afika polankhula chonchi, ziwanda zikukhala zikupeza kuno ku dziko lapansi, koma nzosowa mtendere, zidzaupeza mtendere, chifukwa zimakhala ndi njala nthawi zonse, kusakasaka zakudya koma osapeza, molinga ndi chiweruzo chimene Mulungu akuchiperekachi. Nkhaniyi ndi nkhani yosautsa kwambiri. Mukhale nane limodzi pamene mawa tikupitiriza kutsikimizira zimene Mulungu akumuuza Enoki kuti awauze angelo akugwa. Kumbuonatu nkhani sikukoma iyi, chifukwa ichi ndi chiweruzo chimene Enoki akuwawerengera, zimene Enoki Mulungu anamuonetsera kumwamba. Mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu.